Lambu. Chalo, chalo. Etia man logra. Bhal na? Etia, so viewers, etia age te ola nisina, etia zero point te olai jai na ase etu. Zero point punji jai na ase. Etu Lambu Naga bi log paise. Ha, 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 ha. Kot thaki je? Rasta kina ase? Etia zero point jaga te punji na ase. Etu zero point means tu moi bi etu kobo na pare to Lambu Naga para olop explain kuri dibo. Chalo, etu zero point la opor te na. Etu zero point tu mane kina la type ami ekbar. Guys, etu road connectivity ami khan laga India laga rasta laga ekdum last ending part te ami khan ahi na ase, dikhai dibi. Etu tu pura yate khatam ase. Jaga pura tu black top dia tu na. To etu ase Myanmar laga border bi thik yate jaga te log pai ase. Aro sabi kiman kilometers Mon town pra ase, Phomching pra ase, enia etu khan bhal para apni jaga te dikhai dibi. 42 na Mon pra na? Ha, ha. Aro Phomching pra 30. Moi side la. To ena ase jaga khan tu na. Bhal ase. To etia aro etu helipad phale jao. First time ase etu. Moi bi first time ase. Bosti phale first time ase, ale ase. Eneka? Hoi. Moi Longwa te eni koi tui pa nisna ase na, aji pra puri na, aji pra tui pa koi. Etu la galti ehsas kuri na ahi kena maaf manga time te. Aya, iman bhal ase na? Jaga toh. Sapa khan kuri dile bishi bhal ase. Ki koi? Etia moi jun view khan ke sabo bera nisna etia zero point punchise. To zero point para aro helipad te ahina ase. To mane, bishi bhabna kuri thaki moi la mon te. Lambu Naga logot eneka ekbar bohibole mon. Aro moi jun eni kahani maribole eni ki ki friend eneka ekbar toh ena bohibole bishi mon thakise toh time para para nai toh aji ena bohibole pari ase toh ki kobo tai bi ki kam te hoile bi busy thaki aro moi bi eneka thaki aro ekjun ekjun bishi bhabna hoile bi time para loi ahe aro jai ja din te bi aro next time te bi log pabo pare napabo pare etu khan toh moi kobo napare hoile bi aji ena log pa time te tai logot ena bohina toh ekdam khushi pa kotha janai di ase toh apni toh mane, etu Lambu Naga ke ekta question hudi jabo etia toh. Social media te bi dikhi thaki hoile bi apni Facebook, etu Insta aro nohoile YouTube khan ke tu kina dina ase? Naam, moi la real naam toh Ganpai thakise. Hoi. Bishi manu para Apai, Apai mate. Aro media te hoise koile toh Lambu Naga para jane. Toh ena ase. Toh ki kuri thaki apni? Ajikali tak toh, ajikali toh eni etu YouTube khan banai ase na, na alag kam bi kuri ase? Alag kam toh moi ekko nokore, khali media te na, Facebook te, YouTube te, especially from this year na, aji etu sal para toh moi active YouTube aro Facebook te ahibole bhabna kuri ase. Aro alag kam toh moi etu kuri ase koina toh nai. Hoi, aro moi kobole mon jar na, ekta apna video ke sai thakise mane YouTube te hobi aro Insta te hobi, Facebook te hobi na. Etu sad video, short video khan etu khan bishi banai thaki. Etu tu mane nichu ke happen hua la na, na social media te na eni apni para motivate kuri na bana la ase? Etu, hoi, ene bohi thakise koile toh ene olai dibo ena toh nohoi. Hoile bi kiba ekta para life te happen hua time te feeling alag alag ena bera time te aro nijor para nijor la kahani, nijor laga history, nijor laga story khan toh ene ami khan proof kore. Etu time te ene ena through ami khan la words na, kotha para etu olai dina short clip khan toh banai jai. Ene viral hoi jai ase. Nijor ke kiba kibi happen hua time te para shuru kuri na na. Etu para shuru kura nai. Manu ekta la life te tu kitiaba tu eneka bi hoi na. Etia tu ki kobo? Relationship te ase na, na etu na ki ki hoi na ase? Mane etu la part bi olop huni bole mon hoi. Ene media te enia viral hoi ase. To nijor la friends khan aro fans khan bishi log pai aro bishi thake na. Aro hoi, enia nijor la friends khan to eni bishi thake. Hoile bi eni nijor para, etia tak to eni nijor ekjon ekjon ke share, manu ke share nokura bi share kuri de na. Aro ena la rakhi na ase ekta. To iman ne. Chalo. Aro last question na. Apni ke moi huti bole mon aro apni la ex kiman ase aro apni ekbar biya para, mane apni la ena relationship te thaka hoile bi aro kina la type te thaka hoile bi na, ekbar biya para happen hoise na mane, apni ke chokai dia nohoile apni para tai ke chokai dia, kotha kotha ena hoi jai na. To ena khan ekbar bi happen hoise na mane? Life te ex ekta ase. Ekta chokra hoi na thaki ase. Etu bi life te ex koi na to ekta hi ase. Manu khan para matia ex to. Moi bi ex to ki matlab ase? Ex to ami khuri katai jane. Hoile bi etu manu ke bi ex mata to moi recently huna la ase. To etu to moi hisab te chari dia manu khan ke koi ase bola. Etu manu to ex koi na to moi ekta hi ase. Etu to more than 5 years, 5 years bi par hoile ekta first love thakise de. 5 years la thakise. To etu te alag hoi jaise. Enia hoise. Aro etu to moi jun jane anjane mein hoi jaise. Bishi ekdom mane na bhabna nokura time te enika hi unfortunately hoi ja para. Etu heartbreak hoise, morom hoise, ekdom kanda kanda hoise, etu bi happen hua nai. Ki hoise, ene hoi jaise. Etu piche te olop story ene bhabna toh kuri thake, proof kore, etu karne sad videos khan bi ene nijor bhabna khan, nijor he right ase, ene hi nohoi na, ene olai thake. Ene ase, aro moi ekdam mon bikhai na kandia pe kandia la time ekta ki jaise koile toh, moi la YouTube channel na, moi la YouTube channel, YouTubers khan bhai janibo, ketiaba toh 1 saal te 1K bi naponche. 1 saal te 1K bi naponche hoile bi 13K ponchi na thaka la YouTube channel manu para hack kurise na. To etu manu etu hack kora etu te moi mon olop bikhai ase. Etu ase. Hoi to, hoi to. Mane, iman manu khan ke happen kura tu means tu, etia ena love thaki na nichu ke break up manga, nohole tu bhal para mili thaka nichu la sathi, tu sathi ni khan nohoi na sathi khan muri ja. Nohole tu nichu la kam success nohoa, ena alag alag nichu la mon biya pa, nohole ki ki na thaki to, etia Lambu Naga para koa nishina, YouTube tu kiman thaki na, ena 13 thaki na na. Ene manu para ekbar hack kuri lui tu, iman mehnat kuri na aha la, etu channel thakise to, enaka hack kuri dile, kile ena la video na banao kotha kotha. Kile mon dukh la video na banao na. Ena la type la ekta ase. Moi tai la kahani hunibo pari ase. To kahani huna hisab te tu, bishi dukh pai na ahise. Mane, dukh pai na means tu etu maiki line te koa bi nohoi na, etu YouTube line te bi, ki ki line te bi, mohan bhai, Dimag te etu ase. Maiki la. Mane, iman mehnat kuri na ahi ase na. Mane, etu video blog banabole ja, nohole ki ki kuribole ja, nohole phone khan kina, ena la expense bishi thaki. Ena hoi na aro 13,000 pongja hoi loa tu ekta mon te, nichu la mon te ekta happen hoi na. Etu la video ase koina etu janai. So, viewers, etu thakise, etu Lambu Naga logote olop dialogue marise aro mohan ena olop view khan sabole ja aro ekjon ekjon ke olop huta huti kuribole ja etu thakise koina etu janai di ase. To next lage log pai thakibo. Bye bye. Bye.